KBC kaw na matsun da ai, manggang nhtoi byin wa ai lam hpe shawng tsun mayu ai. Manggang nhtoi ndai byin wa ai lam gaw da, Miss Susan Haswell ngu ai ndai England mung kaw na num ni rai nga ai. Nawku hpawng ngut nna nta de wa ai shaloi, shi a nta gaw lup wa makau hku mi rai sa ai. Dai shaloi dai kaw na manggang kap ai ni gaw lup wa de majaw nga nga ai ma ai. Dai ni shan n lu sha na marawn ai da, dai hpe shi na hta na ai shaloi gaw, shi ndang hkam nna, hpung up, hpung myit su ni hpe bawng ban ai shaloi, hkap la ya ai da, dai ni hpe karum matsan htum na matu hkap la ya ai, nga na tsun nga ai. Dai gaw, 1874 ning hta e da, anhte Myen mungdan Mawlamyine kaw mung, tsi rung langai mi hpe, Doctor Edward ngu ai wa woi awn nna galaw hpang sai re, da, grai shau sai, 1874 nga jang gaw. Rai nna, ndai daw de gaw, anhte yawng chye nga ai, Mawlamyine na tsi rung gaw, Doctor Watu, ya chyawm gaw, nga sai kun n chye. Doctor Watu hku na bai matut galaw prat tup shi dai gaw, manggang gang ai ni hpe ap nawng nna, sara wun langai hku na, sisi jang ya hku na woi awn sai. Rai yang gaw, da, ya, dai ni manggang gang ai tsi gaw yaw mat wa sai da. Ndai manggang ngu ai gaw, shaning 4000 ning daram kaw na nga ai re da. Yesu a prat hta mung manggang ngu ai gaw hpring tup re. Yesu sa wa ai, hkawm wa ai, shara shagu manggang gang ai ni nga. Dai majaw manggang gang ai ni nawku jawng jaw kaw nga ai, hka lawng nga ai, hka lawng lawng de, Bethsaida hka lawng kau hkan nga. Kanang kanang lam jut shagu nga dai, htaw lup wa makau hkan nga. Yesu dai hkan hkawm ai shaloi, dai ni hpe shamai ya lam, Chyum laika lam mu ai. Rai jang gaw, grau nna malawng maga byin ai gaw, anhte America, Dingda America, Asia, Africa, ndai hkan grau byin nga ai da. Rai timung, England ga mung byin sa ai. England ga kaw na madaw anhte hpang wa ai nga gaw. Rai timung, ndai 1980 ning daram kaw gaw, ndai tsi hpaji grai kung wa re majaw, ndai multi drug therapy ngu ai ndai i, tsi amyu myu, therapy amyu myu pru wa ai, dai gaw e, ndai anu hte seng ai, gwi-dut hte seng ai i, ndai mung, tsi chye wa ai majaw, ya, dai ni gaw grai yawng mat sai da. N nga ai daram ngu na, man mat sai ngu ai hku na pyi ndai WHO kaw na, shanhte dai hku masat ma ai nga na, ndai KBC shagun dat ai laika gaw e, dai hkan, dai hku na rawng nga ai. Rai timung da, dai ni gaw da, ndai hpyi kaw kap ai manggang ana ndai, mai mat ai ngu timung da, tsi tsi lu ai ngu timung da, anhte gaw amyit manggang gang nga ga ai. Myit manggang hpe galaw ya, grai tsi ra. Dai majaw, ndai myit manggang ngu gaw trauma amyu myu rai nga ya, ndai prat hta. Nkau mi gaw nawku hpung hpe n myit dik mat ai manggang ni, i, amyu myu nga. Nawku hpung hpe n myit dik na, manggang gang na, kaga de pru hkawm mat wa, nga hkawm mat wa, dai manggang gang ni masha hpung hpawng gaw n mai nga, kaga nga ra mat ai. Moi n hkawm gaw grai tara ja, ngai mai sai law nga jang, bai wa madun ra, hkinjawng ni e. Hkinjawng ni mahkra raw kaw na bai jep yu, masawp yu, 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 nan yu. Rai sai nga jang, e nang gaw ya ndai gaw, Yuda hpung kaw bai rawng u yaw nga, dai n rai jang gaw, lup wa de, lam makau de, Aw, ginsum gap la na hkaraw de, dai hku nga kau shangun ai. Dai ni mung, da manggang wa n gang hkra rai timung, anhte myit manggang a majaw, jawng htu mat wa ai ni rai law ai, nga tsun ai. Dai hpe anhte sadi ga, dai ni na, manggang hte seng ai daw gaw, dai daram rai na, anhte myit manggang n gang hkra i, anhte a myit hpe shading sharai, anhte a myit hpe sadi sahka rai nna, anhte Karai Kasang hte rau hkawm sa na ahkyak nga ai, ngu ai hpe mu lu ai re. Rai jang, lahkawng ngu na gaw, lahkawng ngu na mungga hta gaw, anhte dai ni na, dai Petru a lam re ai, Petru a laika kaw na, mayat anhte jawm hti sai. Dai Madu hpang de anhte sit sa wa yang, shi gaw ahkrung nga ai nlung rai nga ai. Masha ni dai hpe sai hkau timung, Karai Kasang a man e lata la ai hte hku la ai nlung shi rai nga ai, ndai Madu Yesu Hkristu hpe tsun ai rai nga ai. Nanhte mung ahkrung nga ai nlung hte zawn, wenyi hte seng ai nta hpe nanhte de nga manit dai rai nga ai. Anhte ni gaw nlung re, wenyi hte seng ai nta hpe anhte gap da, wenyi hte seng ai nta gaw anhte ndai nawku hpung rai nga, TKBC, anhte Yesu Hkristu a marang e sharawng awng wa nna, wenyi hte seng ai hkungga Karai Kasang hpe jaw lu na matu da chyoi pra ai hkinjawng amyu tai wa manit dai. Anhte hkinjawng ni re ai, hkalup makam masham hte maren masha hkum shagu gaw hkinjawng re, Karai Kasang hte matut mahkai lu ai ni re i, masha shagu gaw hpung up sara gaw n re ai i, rai timung, hkinjawng re, hkinjawng ngu gaw Karai Kasang hte matut mahkai ai hpe tsun ai re. Dai hku rai nga ai, dai re majaw ya, ndai Petru laika anhte ya hte, nu num ni grai htai na sa dai, marai gade htai htai gun gaw n chye. Anhte na na hkawn mu htai ngut. Nge san he san ne ne n tsun dan ne. Anhte tsun dan na n chye tsun dan ni lau. Anhte maren sa re gaw. Anhte mung alu chyet da ma n re me. Ra ku yu na re. Tinang tinang hkyi, tinang tinang myit yu, tinang tinang kabang, tinang tinang bai, wenyi nhtoi htoi wa, machye mashang, atsam grawng na lu wa re rai nga ai, dai matu re re. Dai shaloi gaw, ndai Petru a lam hta e, ndai Petru a lam hpe grau na mu lu ai gaw, Ugra shiga mali gaw mu lu ai, kasa laika gaw grau na mu lu ai. Rai sai, rai jang ya, ndai gaw, Mahte laika gaw anhte mu na re ai, u de, reference gaw ai. Mahte laika gaw mu ai, Yawhan laika gaw mu ai, kasa laika gaw mu ai. Ndai ni hte, myit grau ahkyak ai ni rai nga ai re. Petru gaw da, mahkan sha wa re, Galile masha, Kapernaum na masha re. Na Galile masha ngu ni gaw grai, ndai, mai kaja ai lam hpe e grai sharawng ai ni re, nden ma grai ja ai ni re, myit ma grai ja ai ni re. Dai majaw Petru mung, myu hpe mung grai tsawra ai ni re, makam masham hta grai n-gun dat ai ni re nga. Rai timung, shanhte hta gawng kya lam ni gaw hpa re ta nga, shanhte gaw matsan ai, matsan rawng nga. Wow, Yerusalem mare de nga ai hkinjawng ni, hpa ni, sahte ni, dai ni zawn rai na, lu su ai ni n re ai, nga ga masha ni hte kaga, bungli galaw sha ni gaw e. Dai majaw, Yesu gaw ndai zawn re ni hpe lata la nna, shi a sasana bungli ga woi hkawm woi sa ai re. Ya ni na mying mung Petru rai nga, shangai ai kaw na lai mat hta, kaba wa shaloi bai yu yu ai shaloi gaw Petru nga kap nga. 1947 ning December 21, Petru shangai wa sai. hpung up sara ni lam htu da, moi na le ma. Hpang jaw Petru nga kun shawng na re na, nu yan wa shamying ai kun, ra garai kun gaw n chye sai, lamat kaw wa hte re, dai jawng bai sa bang ai shaloi she, wa gaw, jawng up sara re gaw, dai daw hpung jang na, rai jang gaw, shi kam ai hku mying bai, Awng Dun nga bai bang la, Awng Dun hte grai na hkra, 1998 ning gaw, dai maigan de GLT sa ra daw nga sara paw mu madu re ai. Kau na, na mying hpang dat sai law, gara hku hpang dat sa nga. Da shi Awng Dun ngu na ka dat sai law. Kai, ya ni na mat bung ten mung Awng Dun, Ingtawng su mung Awng Dun she re mi. Da shi nga jang bai hkan galaw la ra zaw, tsaw mari bai hkan byeng la. Rai nna, shawng ni a chyum re ai mung, kalang mi rai saga, mying hte seng. Dai majaw ndai Petru ngu ai ndai wa gaw, mying masum lu ai she wa. Dai na dai ya Petru laika sharin ai shaloi hte n shalawm shalawm, Simun, yawng a shawng na mying gaw Simun nga, dai nga hkan sha shangun Simun. Simun ngu na mying ai gaw Yuda ni shaga, ni shanhte kata hku shaga. Petru nga gaw Yesu bai shaga mying, Grik hku re ai. Na, hpang ai langai mi gaw Kehpa ngu. Kehpa ngu ai gaw hpa re ta nga, Aramik hku re ai, Aramik, Arabic. Rai jang gaw, ndai gaw shi na lachyum gaw, ndai mahkra gaw lunghkrung hte bung ai, da na gaw, myit ja wa ngu ai le, anhte gaw rai gaw, du ja wa, myit ja wa nga ni nga ai le, amyu hta hkan na mung shamying ai ni mung nga ma. Lashi ni gaw myit ja ai nga kun nga, maru ni gaw du ja ai nga kun nga. Ai hku nga ma le ye. Shamying ai le. Anhte Jinghpaw ga ga ni gaw kya hkam ai ndai ni. Dai ni gaw, nanhte gaw jakya ni. Dai hku na, shamying ai dai, dai mare hta re ai ndai. Petru hpe gaw shi gaw myit grai ja ai wa rai nna, nang gaw ja ai wa rai nna. Dai na, nlung, nlung hta jan ai gaw n nga sai, nlung hte bung ai. Nlung hte bung ai, da. Dai majaw, ja ai hte, nawku Htingnu hpe gap sai, da, ndai gaw ai. Hkrung nga ai nlung ni rai myit dai, da. Anhte gaw Htingnu hpe gap ai, Wenyi Htingnu hpe gap ai ni, anhte gaw hkrung nga ai nlung ni re, da. Anhte yawng gaw ndai TKBC hpung sha yawng gaw hkrung nga ai nlung re lu. N mai hten ai lu dai. Hkrung nga ai nlung, langai mi nyap jang, dai wa hpe si si ra. Shaw kabai wa na zawn re chyawm nga ai. Shaw kabai wa na zawn re, shaw kabai wa. Si naw si mai na zawn re bai si. Ya, nlung hte seng ai nga jang, nlung Htingnu na mat langai gaw Robert Jawng re. Manmaw ga na Robert Jawng. Robert Htingnu ndai galaw wa ai shaloi, nlung gaw gara na htaw i nga jang, htaw Chiri hka, mai 13 ran tsan ai na htaw la ai. Yawng a shawng e galaw ai gaw Nang Hkam Tsi Rung re. Nang Hkam Tsi Rung na nlung gaw Shwili hka kaw na htaw la. Doctor Secret shi na GMC e. Htaw sumpum na nlung hte gaw, dai hkan na Sam ni mau, Jinghpaw ni sa mau. Hpang e, 1938 ning gaw, Robert Jawng bai ga ai. Dai Doctor Secret a GMC mawtaw hte htaw Chiri hka kaw na htaw. Htaw na ya du hkra nga ai le. Ya du hkra nga ai hpa mung n byin ai. Nambat lahkawng mungkan majan gaw e bawm hkrat na, o, shingdu de lami ye ma, chyen mi gyi ma de, dai bai beng la ni na raw. Dai ye ma dai nlung ni hpa ni gaw langai lahkawng gaw lawm ai ni rai timung, dai gaw, na moi na re nga na mu na matu hpang sam ma. Dai shanhte gara hku galaw da nga yang, mai san yu ai, dai gaw, nlung galaw ai gaw, nlung gaw ai gaw, nlung hta ai gaw, lawm ai ni nga ai. Dai ni hpe ngai san yu ai, dai ni a kashu kasha ni. Anhte na hpungtau kala doi ngu ai dai shanhte, kawa mi gaw dai gaw nlung hta gaw lawm ai da, shanhte gaw nawk kaji ai da. Rai jang, gara hku galaw ta nga, sara England, gaw gap ai gaw England re, sara kaba England re. Dai wa gaw htaw hkrat wa ai nlung mahkra hpe hka lawng galaw na, hka lawng mung kashin ai da yaw, atsam sha rut kashin gaw, brush hte, tan brush hte atsam sha rut gaw, rut gaw, rut kau na, gaw ai da, dai majaw dai ni du hkra ngang ai rai nga ai. Hpa majaw e ngai nang gaw anhte hkrung nga ai nlung ni anhte mung, anhte a myit masin hkumhkram mahkra kashin kau ai ni re ai. Hkalup hkam masha mahkra kashin kau ai wa san. Kashin kau na he nawku hpung de shang wa ai na. Kai dai ni kaw na gaw ndai hpung na hpung masa tai na ni yawng nga. Dai hku rai nga. Kashin kau na, gaw da ai, nawku hpung rai nga ai, nlung kashin kau na gaw ai hte maren. Ya dai hte, ga gara shaning rai wa sai kun ndai, Mandalay kaw na, Bogyoke Tun Kyi ngu wa, anhte Myen mung ting, myau bai tai na, nawku jawng ni hpe nang htun chya shangun ai. Nang htun chya lu na, nga amying du jang, anhte gaw tawng marang mi n sha, bai ya sha sa tsun tsun ai. Nang htun chya lam jang, htaw rai, shana rai jang, yu hkrit na rai, chyum taw nga. Dai, laning laning rai jang gaw, bai tsai mat ai. Anhte galaw n tsai ai gaw, hka hte bai galaw shin, galaw shin kaw na. Hpa bai di da nga jang, anhte gaw grau nga mu ga, bilat ga hpyaw la na bai ja, ndai gaw grai bai kaja, nlung gaw bilat ga bai hpyaw na bai ja, dai dingsa wa sai ni, hpa ni, gawng wa ni, mahkra bai deng la, dai shaloi gaw ya gaw grai hkrang na, hkawng lam rai sai, bilat ga ja. Ndai hku na, bai shatsawm la ai ahkying aten mung gaw nga ai. Ya anhte hkrung nga ai nlung rai nga ga ai anhte ni mung nawku hpung a sape ni, nawku hpung a ngang kang ai nlung ni, ngang kang ai ningjut na nlung ni, pawt na nlung ni, hkridun nlung ni anhte rai nga ai. Dai re majaw da, Mahte laika daw ba 16 dai wa ra gaw rawng ai. Bai ngai nang hpe tsun de ga, da, nang Petru rai nga ndai. Ndai nlung ntsa e hpung hpe ngai de da na we ai rai nna, katsan ga na chyinghka ni dai hpe dang kau lu na n rai. Petru hpe Yesu tsun ai, shi nawku hpung a lit hpe ap mayu wa, aten, ap na aten du wa shaloi shi ndai ga tsun ai, nang gaw myit ja ai, nang gaw hkrak ai, shi grai yu sai gaw, shi grai kanawn yu sai, grai hkrak sai nga, ndai hpung hpe nang woi sanu na, na ntsa gaw na, nang lit nga ai yaw ngu da ai. Matut na daw kaji 19 de, sumsing lamu a sumsaw ni ngai nang hpe ap ya na de ai rai nna, dinghta ga hta nang gyit da mada gaw, sumsing lamu hta mung gyit da ai hkrum na ra ai. Dinghta ga hta e nang rawk marawk mung, sumsing lamu hta e rawk kau ai hkrum na ra ai. Dai majaw, ndai gaw, ya, Petru a kumla gaw sumsaw re, sumsaw hte nhtang hku na wudang re. Dai anhte Petru a lam hpe hti yu ga, Google gaw kawk dat jang, galoi mung pru wa, dai gaw Petru re, Petru a lam nga dai, dai gaw, dai hku, shi a symbol, e, shi a kumla hpe wudang nhtang hte zaw si, dai hku rai nga, wudang nhtang gaw sharit shingyan ai kumla re ai, zaw si gaw ndai jan shet ai nga. Dai majaw, Petru hpe sumsing lamu zaw chyum ai wa nga. Ngai pyi pyi myit yu ai shaloi gaw, sumsing lamu zaw chyum ai ngu ai hta, nawku hpung npawt de ai lunghkrung re ai ngu yang grau nna, manu ai ngu ngai gaw dai hku myit yu ai rai i? Ndai myu lahkawng rai law ai shi hpe tsam ai. Nang gaw sumsing lamu zaw, nang zawn zawn re ai makam masham nga jang, nang zawn zawn re ai myit masin rawng jang, sumsing lamu de na zaw chyinghka mung chyum ai wa hte maren rai sai, nga hku Yesu gaw dai hku ga shadawn tsun ai hku re ai. Shi zawn mung n rai, shi a myit masin mung n hkan, shi a makam masham mung n du lu re, hku nna Petru ai lat htu na gaw n mai shang ai. Petru ai lat htu na gaw n mai shang ai. Zaw lang ai wa re ai nga na i, lat htu mi a hku. Dai re majaw, tinang a makam masham, tinang, ya Htawra lahta kaw na hte maren, nanhte gaw Karai Kasang, wenyi hte seng ai hkungga Karai Kasang hpe jaw lu na matu chyoi pra ai hkinjawng amyu tai wa sai. Anhte hkinjawng amyu ni n rai ga ai, rai timung, hkinjawng amyu ni tai wa sai. Mi Karai Kasang hpe anhte daw mu daw jau na matu yak la ai rai timung, dai ni anhte daw jau ai lam, Yesu a ahkying aten prat tu ai shaloi, Yesu mahkra anhte hpe shalawt dat ya ai kaw anhte lawm saga ai, ngu nna anhte tsun mayu ai hku re. Rai jang, anhte ya Petru hpe e, ndai gaw anhte hpung magam gun ni hta grau nna seng ai zawn nga ai hku re. Yawhan laika daw kaba 21 rai nga ai, 15 kaw na 17. Ya shanhte jahpawt sha sha ngut jang, Yesu gaw Simun Petru hpe san ai. Yawhan a kasha Simun e, ndai ni tsawra ai hta nang ngai hpe grau tsawra n ni? Ndai ni ngu gaw, kaga manang ni, sape kaga ni hpe ngu mayu ai. Shi gaw, Rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai. Nang chye nga ndai da, ndai Petru Yesu hpe tsun, nang chye ai da, hpa san sara nga da, nga na tsun nga. Shaloi Yesu gaw, nye a sagu kasha ni hpe bau nga u. Ndai ni gaw ga ap da ga, bungli ap mat wa ai maga de, Yesu Petru hpe tsun ai lam ni rai nga ai. Nye sagu kasha ni hpe bau nga u. Lahkawng lam ngu na bai san ai. Yawhan a kasha Simun e, nang ngai hpe tsawra n ni? Ngu nna shi hpe san wu yang, shi gaw, Rai sa, Madu e, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw, nang chye nga ndai, mi na raw bai tsun ai. Nang chye nga dingsam e, ya sha san san re gaw, nga e hte hku i. Ngai bai htan wu ai, ngu nna bai htan wu ai, Yesu gaw, nye sagu ni hpe rem nga u. Ndai shaloi mung na, sagu ni hpe rem nga na lam hpe tsun ai. Bai masum lang Yawhan a kasha Simun, nang ngai hpe tsaw nga n ni, ngu nna san wu. Masum lang du hkra nang ngai hpe tsaw nga n ni, nga nna shi hpe san wu yang, Petru myit yawn nna, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye nga ndai, ngai nang hpe tsawra nga nngai gaw nang chye nga ndai, ngu nna htan wu ai. Yesu gaw, nye sagu ni hpe rem nga u, kaga shi hpan tsun sai. Nye sagu ni hpe rem nga u. Ndai gaw anhte hpung woi ni hpe tsun ai, Petru hpe tsun ai, direct tsun ai hte maren, dai ni anhte hpung woi ni hpe mung direct tsun ai mungga rai nga ai. Ndai gaw, ndai hku ngu nna anhte mai tsun ai. Reverend Lazuk Dau Hkawng e, nang ngai hpe tsaw nga n ni? Ngu nna san wu ai, masum lang ngu hkra, du hkra nang ngai hpe tsawra nga ni nga nna, shi hpe san wa ai majaw, Petru myit yang, ngai gaw, Madu e, nang gaw yawng mayawng hpe chye da nngai, ngai nang hpe tsawra ai gaw, nang chye nga ai. Ndai gaw sara wa bai tsun ai, nang chye nga ndai ngu nna htan wu ai. Yesu gaw nye sagu ni hpe rem nga u. Yesu gaw nye sagu hpe rem nga u. TKBC na hpung masha ni langai mi mung n bra hkra, htet mat ai nlung rai timung, bai tsi chya la, tilat ga kayau na bai chya, rai nna e, anhte gaw hkrung nga ai nlung ni re, anhte gaw hkrung nga ai nlung hte hkrung nga ai nawku hpung hpe gawde ai ni re, hkrung nga ai nawku hpung hpe bau ai magam gun ni yu ai, rem ai, sagu hpung ngu gaw, sagu ngu gaw hkrung nga ai ni hte rai gaw, chyasi n rai, lungtawng ni n rai, chyasi n rai, hkrung nga ai ni hpe, dai majaw sara latsum hpe mung tsun nga ai, anhte hpung masha ni hpe mung tsun nga ai, Petru laika grai ahkyak ai rai, shi gaw kadun sha re ai, langai lahkawng lawm ai, dai hta e shi galaw ai bungli ni, grai hkak ai bungli ni lawm sai. Kasa laika daw kaba 2 kaw e Petru gaw myit malai lu nna anhte a yubak raw dat kau u ga, nanhte hkum shagu Yesu Hkristu a mying ningsang hta baptisma hkam la mu, shaloi chyoi pra ai Wenyi ngu ai kumhpa nanhte lu la na marin dai. Ndai gaw shi a tara hkawga ai. Nanhte Yesu Hkristu ngu ai gaw hkrung rawt wa sai, teng teng re yaw, shi na ga gaw dai hta re. Yesu gaw hkrung rawt sai, teng sha hkrung rawt sai. Dai rai majaw, baptisma hkam la mu, shi hpe kamsham mu. Shaloi nanhte chyoi pra ai Wenyi a kumhpa lu la na, ndai gaw Petru a mungga kaw na rai nga ai. Dai ni tsawra ai nu wa ni hpe e, ngai Japan kaw e, ndai lang sha n rai sai, mali nga manga lang di rai sai, du na ai, sa du chye ai, sa du kanawn mazum re, ahkying aten hta n-gun jaw ai mungga ndai ram rai sai. Anhte hpe asak hkrung ai mungga ginlen ya ai, anhte sara kaba Reverend Tashi Awng Dun hpe chyeju kaba sai. Hpe sangrau nna jai bang u ga.